Laitlang Khrihfabu cheukhat ah Pathian an thangṭhat ti le hla an sak tikah hin hla an sak an sak i an rak i tui deuh bak ah khan an hla kha sa ti loin holh theih lo phun khin hla a sami hi tampi an um. Khi hna hla pawl kha van Zion hla ti bantuk, thlarau hla, van hla ti bantuk khin an sa ṭheo tawn. Khi hna pawl khi Zion hla, van hla, thlarau hla ti bantuk khi Baibal ah a um maw? Nan hmuhning te nan cheuh tawn. Thlarau hla ti lawnglawng mi spiritual song ti um i van hla um lo, holh theih lo hla um lo a ummi cu thlarau hla ti si. Thlarau hla ti duhmi cu zei khi dah chim duhmi si tiah cun holh dang i holhmi kha thlarau hla kha si loin zei khi dah chim duhmi si tiah cun thlarau khah bu i thlarau a khatmi hna nih an phuahmi hla kha thlarau hruainak tang i sak khi spiritual song de timi si. Ahohmanh nih an theih lomi, amah zong nih a theih lomi, a tete le a tata ti music cheih chih i sak pawl khi cu Bible ah um lo hrimhrim mi nai ci kuai a pokmi a si ti kha chim ka duhmi si. Holh theih lo hla in an phuahmi tete Laitlang ah hin tampi um ve i khi bantuk tete khi te Khrihfabu ah khan sak ve le Pathian thangṭhatnak hman hi a pawi maw pawi lo dah? Khi holh dang holh theih lo hla hrim khi cu a turu taktak cangmi heretic church an si khi khi cu khi ai ningcang ti lomi Khrihfabu ah kei nih cun ka hmuh hna. Voikhat cu a khua cu ka chim lai lo i khua pakhat ah civui um i an i pumh kan i pumh hi suimilam pakhat hrawng a si. An ngu dih. Pakhat pa nih thawngṭha chim i minute pakul hrawng a chim i an an bawh lo lawng khi si. Sinain pum a dih khan makha a ngumi nutung pawl kha an i leng khawm i Mizo lei pa nih holh theih lo hla sak piak hna i deilei pali tiang an laam ciammam i sui minute pakul chung hmanh Pathian bia ngaih ṭung lo i va le tel lo i mipa pakhat hlasaknak khuang hram i zan khuadei ai helmi kha zeitik hmanh ah Bible ning a si lo ti kha a tlangpi in vun chim ka duhmi kha bantuk kha Laitlang ah a hung tam chin a si siah cun ṭih a nung bakmi a si ti kha chim ka duh.